No nii, kell on saanud 3, mis tähendab seda, et me alustame tänase webinariga ja tere tulemast muidugi kõikidele kuulajatele. Meie tänane teema, mis on ka meil veebisalja reklaamitud, on siis rahvusvahelise jaekaubanduse terviklahenduse LS Centrali tutvustus. Ja lahendus on olnud turul juba üle 30 aasta ja kasutavad mitmed tuntud rahvusvahelised ettevõtted üle maailma. Aga selle juurde me jõuame kohe ja alustuseks väike tutvustus, et kes me siin oleme, et mina olen siis Marek PC Sitera turundusjuht ja mul on siin ka kaasaseks väga pika kogemusega PC Sitera konsultant Viljar Käärt. Tere kõigile! Just ja Viljar on siis täna see, kes teeb meile ka selle lahenduse demo selle webinaari teisel poolel. Aga enne teema juurde minemast siis kaks sõna ettevõttest neile, kes meid võib-olla väga hästi ei tunne. 20 aasta jooksul oleme juurutanud tänaseks juba lähedale 80 meeskonnaga kuni 650 klienti. Kõik ei ole küll juurutused, aga enamus nendest küll. Ja umbes 6000 kasutajat ja võib-olla siit rohkem on täna, kes meie lahendusi siis igapäevaselt oma äritegemisel siis kasutavad. Ja rääkides meie ettevõtte tooteportfellist kui ka siis kliendisegmentidest, meie peamine toode läbi aastat on olnud Dynamics, Microsoft Dynamics NAV, nüüd uue nime ja sisuga Business Central. Ja sinna kõrvale oleme ise samale platformile ehitanud siis palga ja personali lahenduse, mis on järjest hoogu võtmas ja päris paljud niisugused keskmised ja suuremad ettevõtted seda täna kasutavad, kas siis koos Business Centraliga või integreerituna mõne teise majandustarkvaraga. Loomulikult on täiesti lahutamatu osa veel seal juures kõik võimalikud e-lahendused plus siis loomulikult ärianalüüs. Ja nüüd nendele klientidele, kes majandustarkvarast ei saa päris kätte kogu kliendihaldus funksionaalsus, mis nad vajavad, siis neile me pakume veel eraldi Microsofti Dynamics Salesi. Kui meie kliente vaadata, siis ütleme nii, et enamuses nad jagunevad 3 sellisesse suurde gruppi, ehk siis kaubandusettevõtted, tootmisettevõtted ja lõpetuseks siis erineva sisu ja tegevusega teenindusettevõtted. Ma teen natukene ekraani suuremaks. Kui nüüd tulla selle täna teema juurde, siis enne demo veel mõne sõnaga räägime Viljariga tootjast ja sellest lahendusest endast, et ettevõtte, kes selle lahendusega on turule tulnud, on LS Retail ja seda nime kandis kunagi ka täna jutuks olev lahendus, kuid koos Dynamics NAV sisu ja nime muutusega Business Centraliks mõned aastat tagasi sai ka siis jaekaubanduslahendus eri lahendus siis uue nime LS Central. Ja kui me räägime mõnest numbrist, mis siin tahvil ka on, siis täna on umbes 83 000 kasutajad sellel lahendusel ja üle 5500 kliendi 140 eri riigis. Ja muidugi, kui rääkida ka võib-olla haardes, siis täna lisaks Islandil olevale arenduskeskusele on olemas 4 rahvusvahelist esindust ja pea igas riigis ka partnerid, kes siis vastutavad toote juurutamise ja kohaliku toe eest. Ja Eestis oleme siis selleks meie PC Sitera. Nüüd klientidest paar sõna oli juttu, aga ma panin siia ekraanile ka teile mõned kliendid, ehk kust leiab siis tuntud rahvusvahelise rõivabrände. Ma ei tea, siin on vist meil Nike, Adidas, Puma, Armani, aga neid on muidugi palju rohkem. Lisaks siin tuntud mööblitootjatest või mööblimüüjatest on siis IKEA, kes kasutab seda päris mitmetes riikides, ka siin Eestis nüüd avatavas kaupluses, kui ka siis elektroonika jaemüüjad. Ja siia ma olen pannud ka mõningad meie enda kodukamaral olevad ettevõtted nagu Euronics või Klik, et need on päris mitmed. Aga jah, kes tahab lugeda neid kliendilugusid ja edulugusid, siis kindlasti minge lsretail.com, seal on tegelikult neid nii riigiti kui lahenduste lõikes siis päris palju erinevaid. Ja ütleme, kui siin mõni slaid tagasi oli ettevõtte kohta numbrid, siis ma unustasin seal mainida võib-olla selline üks oluline fakt selle juures on see, et ka LS Retail
siis pakub jaekaubanduslahendust erinevatele sektoritele oma modifikatsioonidega, ehk on ütleme tavaline jaekaubanduslahendus, siis on apteekidele täiesti eri lahendus, siis on olemas tanklatele ja kolmandaks siis ka hotellidele ja restoranidele. Nii et ka seal on kõikidele on omad nüansid ja seal on ka siis erinevad võimalused. Aga nüüd natuke lahendusest, et juba korduvalt läbi käinud, siis see baseerub tegelikult lahendus maailmas ja ka Eestis enim levinud Microsofti majandustarkvarale ja Business Centralile, kuhu on siis juurde lisatud jaekaubanduse eri protsessid. Siin on ka selline lihtne illustreeriv, võib öelda lihtsustatud pilt lahenduse arhitektuurist, ehk see core lahendus või see baas on siis see Business Central, siis sinna peale on ehitatud nüüd jaekaubanduse eri funksionaalsus vastavalt siis nendele vajadustele, mis on siis kokku kogutud üle maailma erineva kogemuse. Ja nüüd seal on veel selline kolmas ja neljas blokk, ehk siis on võimalik kliendil ka sinna juurde arendada, mille poolest ka võib-olla Business Central ja LS Central mõlemad on tegelikult hästi tuntud, et neid on väga kerge ja mõnus mugandada klientide jaoks. Ja siis eraldi appina see funksionaalsus paketeeritakse ja lisatakse siis sellele terviklahendusele juurde. Noh, kui me vaatame ka oma kliente, siis enamus sellised ikkagi keskmised ja suur ettevõtted, neil on oma konkurentsieelist loovad protsessid, ja neist ei taheta reeglina loobuda, mis tähendab, et ükski standardlahendus siis nagu paketina ei sobi ja sinna peale siis on üldiselt ikkagi vajalik mingit modifikatsioonid teha, on need siis rohkem ja vähem ja see võimalus peab olema kindlasti nüüd sellistel ütleme lahendustel, mis on mõeldud just ikkagi nõudlikumale kliendile. Ja siis on see add-on, ehk Microsoftil on endal selline ka turuplats nagu AppSource, kus on siis võimalik erinevaid appe erinevat funksionaalsust alla tõmmata ja sellisel puhul veel kord rikastada juba valmis tehtud erinevate väiksemate ja suuremate lahendustega siis seda terviklahendust. Nüüd, mis on võib-olla nii omane Business Centralile kui LS Centralile, on see nõnda nimetatud appi tehnoloogia. Ja kõige lihtsam näide on võib-olla meie selline igapäevane mobiiltelefon, kus iga rakendus võrdub eraldi app. Ja suurim võlu on siis antud juhul see, et kui näiteks tootja nende lahenduste puhul laseb välja 20 aastas uue versiooni, siis ettevõtte saab need alati lihtsalt kasutusele võtta, kuna kõik need eri lahendused, eri modifikatsioonid, appid on, ei ole nagu sisse kirjutatud koodi, vaid nagu Lego klotsid liidetud selle tervikuna, siis noh, see LS Central ise nimetab seda Lego metoodikaks. Või et siis väga lihtsalt on võimalik võtta uus versioon kasutusele. Ja noh, ütleme täna meie praktika ongi, et kõik meie kliendid, kes on Business Centrali või LS Centrali peal tegelikult teevad need versiooni vahetusi sujuvalt ja suhteliselt märkamatult taustal. Ja võib-olla ma siin juures rõhutame seda, et kasutaja jaoks ei ole app eraldi lahendus, vaid kasutuskogemuses ei saa kasutaja aru, et tegemist on nõnda nimetatud juurde tellitud funksionaalsusega, vaid see kirjutatakse siis tegelikult sinna kasutajaliidesesse kenasti sisse. Rääkides lahendusest, siis on selline esimene võib-olla väga oluline märksõna, kui me räägime oma klientidest ja nende valikutest ja põhjustest, miks nad jõuavad selle lahenduse, on just sõnad tervik lahendus. Ehk kogu jaekaupmehe tarneahelat kattev funksionaalsus on alustades laost, ostust, müügist, kuni siis, ma ei tea, kastani ja e-kanalit välja. Ehk see on selline oluline võib-olla märksõna siin, et ei ole vaja enam sinna teist, kolmandat, neljandat lahendust kõrvale, vaid kogu ettevõtte protsess saab sellega kaetud. Ja mis on need eelised, lisaks nagu sellisele väga rikkalikule funksionaalsusele, on just need märksõnad, mis on ka siin tahvli peal kirjas või teil ekraanil siis. Ehk on üks ühendatud lahendus ja ei ole nagu lapi tekki, vaid kogu info on ühes kohas, kõik protsesse juhitakse keskselt, üks tõde, suurepärane andmete kvaliteet, mis reegli on väga suureks probleemiks just mitme lahenduse kasutamisel. Ja muidugi, noh, mul tundub, et meie klientide puhul tuuakse ka välja just näiteks müügi ja turunduse juhtimine keskselt, mille tulemusel muutub ka siis loomulikult kliendikogemus jälle ka paremaks, mis on ka väga oluline tegelikult, kui me võtame rakenduse kasutusele mitte ainult oma ettevõtte siseselt, vaid ka siis kliendi kogemuse muutus.
aga et pilt oleks nüüd natukene selgem, siis veidi täpsemalt just nii eelnimetatud jaekaubanduse arhitektuurist, et ma kordan ka võib-olla üle selle, et lahenduses on kaetud, noh, võib-olla see on selline julge avaldus, aga kõik äriprotsessid. Ehk noh, siin on nüüd toodud selline baas, ehk finantsost, ladu, müük, turundus ja teenused, aga kui te mõnda märksõna siit ei leia, nagu näiteks, ma ei tea, kas või palk või personal või väga detailseid teemasid nagu krediidikontroll, siis ma kinnitan, et kõik see on olemas ja kõike saab. Lihtsalt, noh, ütleme, ekraani pild ei kannata kõike seda funksionaalsust välja, et see pilt peaks väga kirju ja noh, meie päev kujunaks siis kindlasti mitme tunniseks, et kõik need asjad läbi rääkida. Aga kui me jagame jaeäri nõnda nimetatud protsessilistesse kihtidesse, siis me räägime peakontorist, poekontorist, kastast ja e-kanalist. Ja võib-olla kui natukene peegeldada seda peakontori funksionaalsust, siis ma toon siit välja ja Viljar võib nüüd muidugi pärandada võib-olla sellised väga olulised märksõnad, mida nagu meie kliendid lahenduses fännavad ja siin nimekirjas on siis toodud näiteks varude haldus, mis kindlasti on selline oluline funksionaalsus, hästi paindlik ja see tähendab nii poodide vahelist varude haldust kui ka siis kesklaadu. Kindlasti turunduse ja müügifunksionaalsus, mida ma ka juba mainisin ja millest ma natuke paari sõnaga veel räägin ja paindlik näiteks kaupade haldus. Ma ei tea, kas Viljaril on see midagi täiendada või on see just see, mida kliendid on siit välja toonud. Ja ütleme, et kampaanete haldus kindlasti on, mis on süsteemis väga hea, et seda on kindlasti on siin olemas ja väga just esindatud nii-öelda ja siin ka see analüütika tegelikult, et kui siin on, et see analüütika pool on ka väga tähtis loomulikult, et lisame teile juurde. Aga ütleme, et iga klient on unikaalne ja iga geolendi jaoks on mingi asi, mis tema jaoks on tähtis nii-öelda, et me siis üritame tema jaoks on tähtsad asjad nii-öelda, siis toimima panna. Ütleme, mis tuleb eestakastist välja võtta. Just, nii on. Ja noh, järgmine samm siit edasi on siis loomulikult see back office rahvusvahelises keeles tuntud, aga eesti keeles siis võiks öelda, et see on see poe kontori pool, kus siis eelnimetatud funksionaalsusele lisandub veel siis sularahale haldus, kastade haldus, varud, poe sisemised varud ja nii edasi, ehk kõik see, mis nagu käib poe juurde. Ja kolmandaks muidugi kasta ise, noh, siin oskab kindlasti Viljar võib-olla välja tuua mõningaid nüantse, aga noh, on ütleme tavaline klassikaline kassa ja siis on mobiilne kassa, mobiilne varude haldus ja siis Business Centrali nutitelefoni tahli. Ma ei tea, võib-olla paari sõnaga rääkida, mis on näiteks mobiilne varude haldus. Mobiilne varude haldus on siis tegelikult lahendus, kus siis ütleme tootja poolt tehtud lahendus, millega saab siis tegelikult kaupluses kaupa vastu võtta, teha inventuur, teha täita üle viimiseid nii-öelda, et on selline nagu eraldi tootja poolt tehtud olemasolev lahendus nii-öelda, mitte et seda hakkame ise eraldi leiutama, vaid see on nagu valmis tehtud juba, et selline funksionaalsus. Ja mobiilne kassa? Mobiilne kassa on siis tegelikult lihtsalt mobiilses seadmes töötav kassarakendus, kus saab siis tegelikult ka saalitöötaja, kes jõukub ringi, saab seda kasutada kassana ja saab leida kliendi, võtab valida tooted. Seal rakendavad samamoodi ka konkreetselt hindad, mis on kassaski nii-öelda, tuvastatakse klient nii-öelda ja saab ka selle tehingu siis tegelikult ka ära lõpetada, näiteks kui siis kaardiga näiteks makstakse nii-öelda või kui klient tahab juhuslikult maksta ikkagi sularahas, et siis tegelikult see mobiilis kassas registreeritud tehingu tegelikult siis saata nagu sellesse, ütleme siis statsionaalsesse kassasse ja seal siis saab klient sularahas maksta, et sularahalus küllusti jookseks. Et selline lahendus. Ja noh, eraldi kindlasti tasub välja toomist nõnda nimetatud kliendiväljundid ehk veebipood, mis on jaekaupanduses täiesti mõeldamatu, et seda ei ole ja otseselt lahenduses endas veebipoodi ei ole, võib nii-öelda, aga see on siis nagu konnektoriks, et tegelikult on võimalik siis erinevate platformidega liidestada hästi mugavalt. Ja võib-olla paari sõnaga, mis see Scan, Pay & Go lojaalsusäpp endast kujutab? Scan, Pay & Go lojaalsusäpp on tegelikult selline app, mis on tegelikult nagu siis mobiilne kasta nii-öelda, aga mis on see kõik kliendi telefonis. Ehk põhimõtteliselt on rakendus, kuhu siis nii-öelda saab saata oma toote sortimendid, kampaaniad, hinnad, sarnaselt nagu selle mobiilsele kassalegi. Aga see on siis, et ütleme siis nagu kasta klient, mis on kliendi käes. Ehk saab sellest siduda tegelikult oma krediitkaardiga ja käin poes, võtan kaubad, püksutan sisse ja lõpetan tehingu ja lahkun koos kaupadega. Ja ma ei peagi füüsilis kassastud see läbi käimagi, et on selline eraldi rakendus ka tootimalt täitsa olemus.
Ja no võib kindlasti tasub mainimist ka siin juures siis veel võib-olla liidestused, et noh, siia seda rivi võiks nagu lõpmatuseni jätkata, et noh, alustades muidugi Telemast, mis on nagu standard kaubandusvaldkonnas, aga noh, kas või PIM lahendus, mis on järjest hoogu kogumas ka siin Eesti ettevõtete seas, et siis toote rikastus ja haldustarkvara või keskkond, noh, tihti lugu juba täna jaekaupmeestel on ka eraldi veel ärikliendi portaal, või näiteks Karkost on, mis võib-olla ka veel osadele tundmatu, aga Eestis enda tehtud selline transporti tellimuste halduskeskkond ka, mis on täitsa liidestatud lahendusega, nii et nende võimalus on palju, aga kindlasti on oluline osa siis kogu nagu terviklahenduse pildist. Ja no korra võib-olla tagasi vaatena kordame siin üle, et mis on siis sellise terviklahenduse eelised, et ei pea liidestele aega ja raha kulutama, et sul on kõik ühes keskkonnas, mis tingib ka selle, et kindlasti on vähem vigu. Üks tõde, mis on tihti lugu ka probleemiks, et erinevad numbrid erinevates lahendustes. Personaali väljaõppe on kiirem, juhtkond saab reaalajast täpselt teave, et muidugi toetab väga palju erinevaid müügikanaleid ja väga hea ülevaade klientidest. Ja noh, nüüd võib-olla siin ongi nagu lubatud enne demo veel mõned sõnad kampaaniatest ja müügist, et noh, siin on väga lihtsustatud pilt nüüd sellest, mida lahendus toetab, et kaala e-kanalid, self-checkout, reklaamikampaaniad, töötajate teavitamine, e-maili kampaaniad, appid, lojaalsusprogrammid ja neid on kindlasti veel. No, mis on selle võib-olla pildi selline oluline sõnum täna kuulaja jaoks on see, et on see ehitatud tegelikult paljuski see lahendus just nagu kliendi, noh, moodne sõna on see võib-olla enam mitte nii moodne, on omnichannel, aga 360 graadi kliendi kogemuse ümber, ehk see mida me kindlasti ka rõhutame veel siin mõne slaidi juures, on see ühtne kliendi kogemus kõikides kanalites, et noh, sul ei ole erinevat tõde ja kuskil, ma ei tea, ühes kanalis on üks hind, teises teine, vaid on selgelt juhitud ja kontrollitud infovoog, kui me räägime kasta näiteks toodetest, hindadest, kampaaniatest, nagu kõikides erinevatesse kanalitesse. Ja noh, jälle veidi kordab siin juba räägitud, aga lihtsustatud näide on kasvõi see, et noh, kui müügi või turundusosakond otsustab teha mõnes poes või piirkonnas, noh, räägime kasvõi Harju vallas või Ida-Virumaal või läbivalt kogukettist mõne kampaania, siis see sisestatakse peakontorist ning mõne nupuvajutusega on see siis rakendatud ja suunatud kõikidesse poodidesse, kliendikanalitesse ja noh, näiteks kui kampaania toimub, siis ka müüja näeb seda, mis on väga oluline komponent siin mõnegi kliendi puhul välja tulnud ja näeb seda koheselt. Näiteks ka kui klient ostu sooritab. Noh, võib-olla kõige kasulikum näide on see, et kui näiteks meil on mingi upsell kampaania, et ostad kaks ja saad kolm või osta see ja siis sa saad teise toote juurde soodsamalt. Ja tihti võib olla nii, et näiteks müüja ise ei tea seda või on ära unustanud kui mitut kampaaniat, siis vastav teavitus tuleb koheselt ka müüjale ja ka muidugi siis kliendile. Ja alati pruugid, noh, klient teadagi, nii nagu ma ütlesin, et hea diil on näiteks soolas ja kasvas tehingut tehes, siis saab müüja vastava teavituse seda tehingut tehes, ole hea näiteks räägi sellest kampaaniast ka klientile, tutvusta seda, et ta kindlasti noh, ei jätaks seda kasutamata. Ehk selle keskse süsteemi ja juhitud süsteemi eelis, noh, tohutu eelis on see, et sul ei ole vaja nagu piltlikult öeldes, vanasti panna stickereid nagu ümber ekraani kassapidajale, et sul on see kampaania, ma olen ise poes käinud, kus on A4 leht kõrval, kus nagu kassapidaja jälgib, mis parajasti nagu plaanis on. Ehk seal on nagu kõik juhitud ja see info on kätte saadav ühene info kõikidele osapooltele. Ja muidugi ei ole ka olukorda, mida me vahest ka meeldis oleme siin kuulnud, et mõni kuri klient kurdab seda, et reklaamis oli üks hind ja siis ta läks nagu kohale ja letis oli hoopis teine hind. Ehk noh, siin ongi see, et tuleb mängu see kliendi kogemus, ehk halb kliendi kogemus versus usaldus ja hea kogemus. Ja noh, siin nüüd on mõned näited, noh, Vilja kostab siin kindlasti juurde öelda midagi, ehk nõnda nimetatud eelseadistatud kampaaniad. Noh, siin on vist, ma saan aru, Vilja, kas ainult üksikud toodud, et neid on lahenduses oluliselt rohkem. Ütleme, et need on erinevad sorti kampaania liigid, aga neid ütleme, et kampaania ühel kampaania liigi lõikes saab neid tingimusi veel erinevalt seadistada. Kui ma pärast hiljem demo näitan, et ma siis lihtsalt räägin sinna juurde, aga põhimõtteliselt, et siia maalin tegelikult, kui keegi klient on soovinud mingit väga X kampaaniat teha, et siis tegelikult süsteemis on saanud selle täidistustega realiseerida. Et süsteem nagu kampaaniate moodulis osa nagu enni eriti jää.
Ja, aga ma pärast näitan seda ühte kampaaniat ka natuke ja seletan juurde, et siis tuleb äkki pilt paremini ette. Aga need liike on tõesti palju. Ehk jah, et mis on nagu ka oluline töövahend, et noh, tihti lugu on see, et ei pea turundus hakkama välja mõtlema midagi nullist, et on ta nimetatud best practice from the world, et maailmas parim praktika on ikkagi juba lahendusse sisse kirjutatud ja neil seadistatud ja olemas, nii et noh, pane ainult tooted, hinnad ja asjad juurde ja mõtle veel mingit lisandväärtust juurde ja noh, on võimalik nüüd väga lihtsalt siis käima panna. Ja ma lõpetakski võib-olla selle oma ettekande nüüd enne demo sellise slaidiga, et mis siis võiks olla need argumentid, kui mõni kuulaja küsib, et valida nagu LS Central endale võimalikuks lahenduseks. Ehk juba mitu korda läbi käinud asja teemaga, et tervik lahendus kõikide äriprotsesside katmiseks. Et ütleme, neid lahendusi ei ole väga palju, et on olemas väga häid jaekaubanduslahendusi, mis jälle teise poolt ei katta võib-olla nii hästi finantsi poolt, palgapersonali poolt, tööajagraafikuid, varude haldust on võib-olla väga hea ja mugav kassa pool. Ja on kindlasti neid lahendusi, mis on võib-olla väga hea majandustarkvara funksionaalsusega, aga sinna ei ole sisse toodud siis jaekaubanduse poolt. Et nüüd see on tõesti üks selline lahendus, kus on nagu mõlemad pooled parim sisse toodud, ehk Microsofti enim levinud ja kõige populaarsem majandustarkvara pluss siis maailma parim praktika, mida kasutavad tõesti, noh, kui ütleme IKEA-le ja ma ei tea, Adida selle sobib, siis miks ei võiks ta sobida ka siis Eesti ettevõtetele. Ja noh, Business Centrali kompetentsi juba mainisin, lihtsasti seadistatav ja kohandatav. Ehk jälle veel kord tuletan nagu seda teemat meelde või rõhutan üle, et kõikidel, kes te kuulate ja ettevõtetel, on oma konkurentsieelist rõhutavad protsessid. Noh, ütleme, väga tihti ka meie puhul tuleb klient meile müüki sisse ja ütleb, et ma olen kõige tavalisem ettevõtte ja ma teen tõpselt sama asju nagu kõik teised. Aga noh, lähemal uurimisel selgub, et tegelikult ei tee. Eks? Ta on saavutanud oma turupositsiooni siiski mingite oma väga personaalsete ja endale omaste protsessidega ja tegevusloogikaga. Ja majandustarkvara peab võimaldama, et kõike seda siis sinna ka sisse kirjutada või sisse, aga vähemalt me siis appina teeme siis selle kliendile. Väga oluline argument, kui üldse, miks nagu Business Centralit või LS Centralit võetakse ka tihti lugu on ühilduvus teiste Microsofti toodetega. Noh, siin võiks välja tuua eelkõige muidugi tuntud ja armastatud Exceli, Wordi, aga loomulikult ka Outlook, Teams ja nii edasi. Ehk täna Microsoft on väga jõuliselt integreerinud kogu oma sellise lahenduste ekosüsteemi, et kõik töötaksid üksteisega väga nagu sujuvalt ja mugavalt. Loomulikult innovatiivsus, et noh, ütleme ka nüüd Business Centrali puhul ja Business Centrali puhul mõlemal on sisse toodud väga palju Microsofti võib-olla kõige uuemad sellised innovatsioonid, kui me räägime loomulikult Power BI-st, mis on juba tuntud toode, aga näiteks ka kasvi Cortana, et tehisintellekt on see siis varude täiendamisel, finantside või krediidi kontrollis ja nii edasi. Ehk seal siis teeb ka kliendi või kasutaja soovi puhul ka tehisintellekt taustal siis oma tegevusi ja annab soovitusi. Ja muidugi madal TCO. Ehk need on siis võib-olla sellised väga üldistatud, aga siiski olulised argumentid, miks võiks kaaluda LS Centralit. Aga rohkem ma võib-olla sellise üldistava jutuga teid ei tüütakski ja läheks edasi siis juba demo juurde, kus Viljar annab täna eelkõige nagu sellise kasutajaliidese tunnetuse teile. Me ei lähe süvitsi erinevates funksionaalsustesse. Järgmine nädal on tulemas üks eraldi webinar näiteks väga kitsal lõigule kaupade haldusele, aga täna me jah, püüame lihtsalt anda teile sellise väikse tiiseri või maigu suhu, et mis see lahendus, milline ta välja näeb ja mis võimalusi seal on. Nii, aga ma siit annan siis Viljar kohe sulle sõna. Nii, ma nüüd loodan, et kõik näevad mu pilti. Ma nüüd panen siit selle kohe selle siit olla. Selle akna ja alustan. Ja kus me ikka ERP-süsteemi tänapäeval kasutame ikkagi brauseris. Ehk siis praegu
on tegelikult mul siis süsteem lahti võetud, on üks rollikeskus. Ja ma alguses natuke räägin sellest Lego klotsidest, siis millest ka ma rääksin peatus, et meil on hästi kui erinevad funksionaalsused. Eks meil on üks suur kohver, kus sees on nagu erinevad funksionaalsust ja siis kliendid soovid seda kasutada. Et siis lihtsalt näidata, et palju seda infot siin tegelikult on. Et siis ma kuvangi siit erinevad funksionaalsuseid ja omakorda vajutan siis laienda kõik. Ehk siis see on nüüd tegelikult põhjus. Miks siis Marek ütles, et kui me ei taha siin 4-5 tundi sinna ala istuda, et siis tegelikult nagu te näete, siis on hästi palju erinevaid mooduleid, hästi palju erinevaid funksionaalsuseid. Ehk süsteem tegelikult on võimekas need erinevad funksionaalsused, et erinevad väriprotsessi ilusti katma. Ja kui tõesti juhtub nii, et mingisugune asi jääb katma, siis tegelikult me saame loomulikult kaasa aidatud süsteemile, siis nagu toetaks, kuna süsteem on nagu väga ilusti laiendatav. Väga vabandan, mul praegu see mikri mummu kooksin juba vette, aga pole olnud. Ehk siis nagu näete, et on palju väga palju erinevad moodul, et ladu, hooldus, personaalarvestus, mida iganes nii-öelda. Ja siis omakorda ma võtan siit, lähen sellesse rollikeskusse ja räägin mõnes annaka sellest rollikeskusest tegelikult, et miks me üldse need lahendusi nagu võtame kasutusel on see, et teha meie elu nagu lihtsamaks, et me saaksime oma protsessides parem ülevaate, et meie oleks nagu elu parem, et siis kest lõpuks need seda, kelle elu ikka lihtsalt lõpuks teha tahame, kui nende kasutavad, tegi süsteem pidad kasutavad. Ja siin on tegelikult see koht, kus tegelikult rollikeskus on see, mis on nagu, kus ingin igapäeva on see, siis see kasutaja mugajavus ja see pool tegelikult peab olema kindlasti väga plussi näelda. Ja LS Centralis on ka tegelikult ta plussi ilusti olemas. Ehk millest me räägime, kui me räägime rollikeskustest, siis rollikeskus on see, kui inimene tööle vajutab nuppu, läheb, logib sisse, siis tegelikult ta tuleb mingi vaade nende tegevustel, mida tegelikult teeb. Ehk me oleme praegu antud juhul siin näha, et me oleme ostja rollis, mis ostja teeb, ostasid nii-öelda oma korda vaatab, siit on ostu tellimused, tal on siin hankijad nii-öelda, tal on mingi toimingud, teeb siin pakkumisi ja arveid nii-öelda. Ehk siis kõik need tegevused, mis tema tegelikult teeb, ta neid siin loomulikult siis näeb nii-öelda. Siis järgmine blokk on siin tegelikult näha selline, et on selline nagu selline dokumentipakide nimetame nii-öelda, siis minemata nagu tegemata tööpakideks, et kui seal on mingi suur number, et siis see number piitub, et midagi on palju tegemata, midagi on poolel ja kellegi töö on nagu tegemata. Et siis tegelikult ehk siis nagu visualiseerida mingit, et kasutajale kohe, et analeta läheb, et tal on siin praegu näiteks 5 ostutellimust ja need 5 ostutellimust tegelikult ootab näiteks tarnile peab saadmist. Ühest registrist saab nagu tuua välja mingit erinevat infot, et ilusti need numbritine välja kuvada. Ja nagu seda on näha, et siis mõni on siin näiteks hall, siin on mingi roheline või näiteks siin on sõikene B-skriips, et mis tegelikult saab teada, et me saame kasutajale nagu eluline lihtsamaks, et näiteks, et siin on praegu mõeldud, et selle dokumenti alas on ka sellistatud sõike reegel, et kui ületatakse 5 tellimust, mida on pole hankil ära saatnud, et siis hoopis selle dokumenti pakkiga midagi juhtub. Ehk ma praegu näiteks teen siit uue tellimuse nii-öelda ja lähen siis sellest siit nii-öelda välja, et siis tegelikult lähen uuesti avaleele, ehk ta läheb kohe punaseks. Ehk me saame tegelikult siis erinevad dokumenti pakkesid tingimuslikult juhtida näiteks, et kui kellegi läheb number mingi üle mingi piiri, siis käitu hoopis näiteks niimoodi. Ja see tegelikult on nagu puhtalt nagu seadistuse teema, et me peame hakkama seda kuidagi kohandustega lisama, et liht lõppkasutaja jaoks on tegelikult väga mugavane. Ta näeb, et tal on mingi asja üle piiri, ta saab kohe siit tulla, klikida siit selle dokumenti lahti, avada ostutellimuse ja vaadata, haas selge, ta on avatud, jah, ma ei ole siin tarni jälle seda saatnud ja ta pole tema, kes tarni kinnitus saanud on, et väga nagu kiirelt saab kohe ilusti avada. Ja järgmine blokk on siis tegelikult erinevad nii-öelda mingid sellised lühivalikud, mida siin alla saab seadistada, et on näiteks, et ala näiteks, et mingi minu hankid. Ma saan enda rollikeskuse vaatele määrata mingid hankid, kellega on pidevalt näiteks siis nagu äri näiteks teel, kui ma olen ostja, ma tegen hankid, aga klikin siit lahti kohe. Saan näiteks napsti siit kohe selle ühe hanki ja kaardi lahti. Kuna me räägin Business Centralist või LS Centralist, siis tegelikult juba teati, et me saame siit igalt poolt navigeerida, näha, et palju ta on võlas, mis arved on võlas, et siit hanki kaardikult väga palju sellest erinevat infot kohe otse jooksalt ilusti näha. Ja kui me rollikeskustest räägime, siis tegelikult need rollikeskused on erinevad, et antud juhul ongi siin praegu mulle ees ostja rollikeskus, ehk siis ostu inimene. Ja samas on rollikeskus, on need loomulikult erinevad. Me võime panna ka siin tegelikult näiteks mingisuguse müügiisiku rolli, kes tegeleb müügitellimustega. On müügitellimused,
müügi on müügi tellimused, müügi tellimused töötleja, paneme siin peale. No siis vaatame, mis pilt temal hoopis on. Temal on kindlasti see pilt teistmoodi, kuna tema ostuga tegeleb, et müügi inimest peab tervitama, ma öeldaksin ma siin ka ilusti tere päevast. Ilusti viisakalt on siin toimingud, hoopis kohanelt, hoopis kõik müügi kalvad, mitte ostuga on. Samamoodi jälle numbrid jälle, mingi tegemata tööd, siit on näha, mingisugused delayid, mingi asjad. Mis on veel, nagu näete, ahaa, mingi graafikud hüppavad lahti, eks? Et tegelikult on võimalik rollikeskusse mingi KPI-ga mingi graafikud panna või midagi, või Power BI vaatajad. Ehk see rollikeskus on nii-öelda nagu, ei ole siukalt, et ma lihtsalt lähen hakkanud mingi tegevusi käivitama, vaid ma saan tegelikult jooksutada kohe ka infot. Näiteks, kui see müügitellimuste jälgimine on siin väga tähtis, siis loomulikult ma saan seda otse kohe vaadata, et tulen tööle, ma näen kohe siit, et ma ei pea võtma mingi eraldi arvun, et käima või midagi. Mis teeb selle nagu kasutaja nagu mugavamaks. Kasutamise nii-öelda nagu mugavamaks. Ja siis on omakorda ka näitan siit selle, et on ka on selline roll nagu kaupluse juhataja roll. Et siin ma nagu samal ajal räägingi natuke sellest nagu sellest kontseptsioonist, et kuna süsteem tegelikult on üks ja ütleme näiteks me räägime mingis skeptist, et iga kauplus on eraldi kui asukoht kuskil, et siis tegelikult, et mis on siis nagu lahendus eelis on see, et kui süsteem on üks, siis need rollikeskus näiteks antud juhul toetab kaupluse põhiselt. Ehk ma olen linkitud mingi kauplusega, login siia sisse ja siis ma näen tegelikult siin kaupluse rollikeskuses neid dokumente näiteks antud juhul, millega minu kauplus, mis on minu kauplusega seotud, mis on mulle näiteks sisse tulevad või mida ma pean noppima, et selle omast tööl välja saatma. Et ma ei näe nagu kogu seda, kogu näiteks kaupluste ketti või kogu ettevõtte dokumente, ma näen enda kauplusega seotud. Et see on nagu see on see pool, mis tegelikult nagu kui me räägime lihtsalt teistest süsteemist ei ole nii hea, aga mis meil on väga hea. Ehk me oleme kaupluse põhiselt saame siin teha näiteks ala klikime lahti, vaatame, aha, see on mingi tegevus, et siin näiteks teeme inventuuri, teeme seda enda kaupluses, teeme seda ostu, teeme enda kaupluses, teeme nii-öelda kaupade täpsustusi, maa andmise arvel võtmise, mida iganes. Et need kõik on kaupluse põhiselt. Et see on nagu väga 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 suur plus. Ja siin on näha, et ma ei ole muidikult selgistanud, kõik stackid on, kui ütleme, need dokumendi pakid on kõik siis nii-öelda ühte värvide nagu kohendasid. Aga näiteks siit näen neile kaupluse näiteks tunnimüük, et siin kell 7 siin on keegi kõvasti siin midagi müünud ja samamoodi on sellised ülevaatlikumad mõelda graafiku. Mõni sõna, mis tegelikult on väga tähtis ja mis tegelikult me näen, et klientide on nagu väga nagu oluline on see, et loomulikult meil on nagu enne arv funksionaalsust, aga on see, et meil on vaja tegelikult seda rollikeskus kuidagi seadistada ja juhtida seda poolt, et see oleks nagu jumalikult lihtne. Loomulikult on meil tootja on tegelikult mingid sellised nagu mallid valmis, me saame malli kasutada, aga nagu teate, nagu Marek on ütles, et jah, meil on maailma kõige lihtsam äri, lähed sinna, ja on ta maailma lihtsam kindlasti. Ehk tegelikult on sellised nii-öelda, on kasutajad, kes teevad nagu siit midagi, sealt midagi, sealt midagi, ehk me saame need rolle tegelikult juurde tõua, mitte vajalik välja visata ja mingi asju üle juurde omakorda sinna panna. Ja seda saab siis on siis kaks kontseptsioonid, me saame seda nagu sentraalselt ja tegelikult on ka kasutajal siis tegelikult õigus, et tema saab ka omapõhiselt seda seadistada. Et kui ma näiteks praegu siit võtan tegelikult tagasi selle omakorda jälle selle ostja rolli, võtan siit selle korra ette, on siis nii-öelda ostja, jaemüügi ostja, valin selle rolli enda külge praegu, mul on praegu siin muidugi kõik õigused lahti, ma niga kindlalt õigust siin vahetada ja rolli vahetada. Ehk siis tegelikult ongi see, et antud see roll on mul siin praegu sentraalselt ette näiteks tehtud, et kunagi keegi on ette on meile selle lahendus juurutanud, roll on selline, nii, mis tähendab mingi seda, et kasuta seda muuta ei saa. Kasuta saab seda loomulikult muuta, kui tal su kõigus on olemas, ma olen rolli öelnud, et väga hea, kasuta võib seda isega sätida muuta. Ja ongi isiku pärasta ja näiteks siis on see värk, et antud juhul näiteks, et me saame seda midagi peita, et näiteks, et me ei taha näha seda uutelt või vaadet, paljame selle siit peitu, või näiteks, et minu hankijad ei huvita näiteks, et ma panen sellega näiteks oma korda peitu. Ehk kasutajal on võimalus ka ise seda oma töökeskkonda siin sätida, midagi ära peita, midagi tagasi panna. Et sama kehtib ka tegelikult nende dokumendi pakkide puhul siin ka, et kui ma midagi kasuta, saadan siit selle minema, ei ole hullu. Et selline pool. Ja kui me räägime nüüd integratsioonidest erinevate süsteemide, kes loomulikult on Office 365 on need integratsioonid olemas, et tõesti, et mida ma siin praegu siin näite toongi nii selle, et nagu Marek ütles, et me saame tegelikult asju Excelisse kopida, me saame Excelis süsteemi tagasi kopida, et näiteks siin on kaupade loend, ütleme, et me tahame Excelisse saata, saame ta siis nii-öelda siit Excelist nagu lahti võtta, ehk siis kogu see kupatsus, mis meil siin praegu on, kaupade loend läheb naksti ilusti Excelisse nii-öelda. Ehk on selline liiestus on igatepidiselt nagu olemas, et seda me ei ole nagu kartmatit ei ole.
ja loomulikult siis kõiksugused meilide saatmised, konteerin ära müügiarve, on selle kliendiga edastanud, siis loomulikult siis ta suhtleb vastavalt siis kes klient kasutab Office 365 või kes ei kasuta või kuidas siis nii-öelda, et loomulikult see taustal see tugi on kõik ilusti olemas, mis on tegelikult iseenesest väga, väga tähtis. Ja kui me nüüd korraga siia kaupade loendisse nii-öelda jõudsime, et siis et nagu meil on, et tegelikult ongi, et me siit ülevalt käivitamise mingi tegevus, antud juhul on siin kaupade loend tuli lahti, meil on siin selline kaupade lisainfot, olen mingi kirja peal, näen siit kõrvalt juba jooksvalt selle kauba infot, et kes või mis ta on nii-öelda, tahan selle peitu panna. Ja saan loomulikult siis selle kaubakaardist lahti võtta. Ja kuigi ma räägin praegu on kaupades, siis tegelikult selline loogika, nagu mida ma siit kaupade kaardit näitan, tegelikult valdavalt kehtib ka kõikid lihtsalt muudele kaartidele, on siis näiteks kliendid, hankija kaardid, ehk me saame neile panna pilte külge, me saame nendega linkida erinevad manused, näiteks talad, ma olen pannud talle seal mingisugune dokumendi külge, näete, et aha, selge, siin on number 1, klikin peale, vaatan, mis siin on, aha, mingi leping on tema ka seotud. Saan ta siis loomulikult alla laadida, vaadata, mis seal sees on nii-öelda, et ehk erinevad dokumente panna, mingid linke sinna panna, et ma saan avada näiteks mingi speki, mingi linkiga või mingid märkmeid panna, et see kõik on nagu ilusti tootega nagu lingitav, et ei pea kuskilt eraldi nagu pidama või juurde hakkama siis kohandusena lisama, mis iseenesest on nagu väga nagu lahe funksionaalsus. Ja loomulikult me kaubakaardi väljades siit läbi nii-öelda käima läbi, aga seda siin pikkas seletama, siis muidugi kaubad süsteemi saavad, et sellest on järgmine teebinud. Aga ütleme, et grupeerimine loogika, et jaeb on siis põhimõtteliselt nagu puhtalt nagu jaekaubanduse vaates mõeldud niimoodi, et me saame panna erinevaid tunnuseid, analüütilisi tunnuseid ja hiljem siis need kuskilt analüütikas siis jälgida, et mida iganes. Ehk ja loomulikult siis need kaupu siis omakorda, et ta on mingi hetk on aktiivine, ta elud sükkel lõpeb, ta läheb nagu passiivseks, et ma ei saa näiteks teda osta või samas saan müüa, aga või ma saan ka kauba erinevad tehingud teatud aja lõikes ka kinni panna, lukustada nii-öelda, näiteks hooajakaup, et teda süsteemi nagu ei planeerivad, nii et ta läheb uusti kevadel lahti, hakkan teda uusti jälle sisse ostma, et see pool on tegelikult kõik ilusti olemas ja nagu seadistatav kaupade või siis mingite gruppide põhiselt. Ja kui me siin rollikestuse peale natuke ringi uitame, et siis tegelikult mõõdikutest me siin rääkisime, et me võtavad tegelikult tahti siis konkreetselt mingid loendid, kus me saame siis dokumentidega tegeleda. Kaup siin on natuke osta, kui osta näeb ostutellimus üleviimiseid, kui räägime kaupuse kaupusevahetajas, siis tema läheb siis anda kaupuse teetud dokumente ja just põhiasja, et kaup tuleb sisse, lähem välja või teel midagi, pean kergi tellimul mingi kaup enda kaupusesse, et siis loomulikult need numbrid sinna avalduvad. Inimene tegelikult klikib dokumendi lahti, selle paki lahti, ta saab võtta dokumendi lahti ja saab siis siin peame tegevus teha, siis noppida, ära saata, konteerida, ehk siis nagu laast välja anda ja paperiga välja autoril kaasa anda ja nii edasi. Ja rollikeskusest ma tegelikult siin praegu suurt rohkem midagi nagu enam ei räägi, et nüüd tõesti väga pisteliselt hüppame mõnda kohta sisse, lihtsalt vaatame natuke paar asjad, et mida ma siin olen ette valmistanud. Et üks asi kindlasti, mis on nagu väga tähtis, vähemalt minu klientide puhul, mis ma näen tõesti reaalselt, et nagu rahalist suurt võitu, mida kasutatakse, üle juurutamine on kui suur ettevõtmine kliendi poolt, sest väga palju on see või nõuab natuke suurema pühendumist, aga kui see süsteem käima vannakse, siis see väga hästi toimib ja sellega tõesti võidetakse raha ja mitte vähe. On selline asi tegelikult on nagu ostu täiendamine, ehk siis varude planeerimine, ehk replenishment nagu inglise keeles siis. Ehk tegelikult me kirjeldame ära siis kaupadele gruppidele, mille iganes need reeglid, meil on olemas süsteemis, kas siis ostjate lõikes, hankijate lõikes, laudu lõikes, erinevad töölehed, kus siis tegelikult me saame siis süsteem hakkab meile siis välja pakkuma, kas siis vastavad erinevate reeglite on siis näiteks mingi müügi ajalugu lao minmaks kogused või on siis näiteks mingisugune AI, ehk siis näiteks forecastist tulevad meile see kogus infot, et palju siis tegelikult võiks süsteem tegelikult osta nii-öelda. Ja ostjatel ongi siis tegelikult töölehed, kus siis tegelikult siis süsteem antud juhul mina siin olen juba kõik ette arvutunud, näiteks see sama Jeans Linda Line, et palju ma võiksin osta 200 tükki, süsteem on soovitanud 200 tükki nii-öelda ja vaat ma neid nüüd tahaksin osta praegu ja see kaup liigub läbi mul kesklaav, ehk tegelikult ma ostan siis nii palju kesklaav, ehk siis süsteem on mul tööleht, arvutan sinna peale kogus, et süsteemid palju võiks osta ja loon selle pealt ostud jällimused nii-öelda. Ehk ei jää selliste osad, ma võtan kaks arvunud, palju mul on kaupa laus sees, palju mul on kaupa vaja, palju mida müün tulen ja siis hakkab mina pealt hakkab kõrtsimine, et okei, ma hakkan ostutellimusi nagu treima, et sellist tööd palet, et selle tegelikult süsteem kõik ise ära, et see kõrval tööne kaupa. Ja toetatud on siis ongi, et kaks senaarium, et selles mõttes, et kas kaup liigub kesklaa või see kaup tegelikult liigub
kutsehankijalt nagu on kaupustesse nii-öelda , et antud juhul ongi , et kui käib kesklao käibed , siis planeerime kogu kaupluste vajaduse ja keti vajaduse kesklaat , ostame sinna sisse ja ootame laiali . või siis nii-öelda ostame siis soovitused , ostusoovitused otse kaupustesse . või siis kombinatsioon nendest , et teatud kaubad liiguvad läbi kesklao , teatud liiguvad otse kaupustesse . et seda saab nii vastavalt siis seadistada , kuidas nagu soov kasutada seda nii-öelda on  ja loomulikult on siin veel enne nii-öelda infoväljasid nii-öelda , et mingid , et kas ma võin tema käest nii palju osta , et valla mingi piiri osta ja siis süsteem siin tegelikult annab selle kohta infot , et see ostja saab kohe aru , et mingid erandid on . antud juhul siin ma näen , et ahah , selge , ma ostan siin praegu alla miinimumit , et miinimumväärtus , mida tarnetena ostan 15 000, aga mul on tegelikult väärtus siin praegu hoopis 14 000 on ju , et süsteem nagu hoiatab , et sa pead ikka nagu rohkem siin kaupa võtma selle tarne eest , et siis saad paremat hinda või ehk oleme näiteks eelnevalt mingid reeglid kirjutanud . et selline varude planeerimise pool , et mida ma siin veel lisan , seda on see , et süsteem võib olla niimoodi , et ostja ise käivitab planeerimise tegevused , näeb , et tal tuuakse read , kogused nii-öelda , kinnitab selle ja loob ostutellimused või on see pool , et me saame ka sellistel nii , et tegelikult süsteem ise teatud sagedusega arvutab välja kõik kaubakogused nii-öelda ja loob ka ise süsteemist ostutellimused nii-öelda  ja põhimõtteliselt siis vastavad protsessid , kas need tellimused lähevad siis läbi telema või mis iganes , kuhu need hankijad peavad jõudma , et ta hakkab täitsa automaatselt seadistada , et üks klient meil kasutab seda juba põhimõtteliselt nagu täis automaatsena . et mingid lõigud muidugi mingid tooted käivad ikka käsitsi , aga saab automaatseks seadistada . mis siit järgmisena vaataks , et võib-olla , et kohe kindlasti tekib küsimus , et okei , et jaemüügist räägime , et ta kus kassa on , et siis tegelikult kassa ongi tegelikult olemas loomulikult ja kassa on selle tegelikult lahenduse sees . ja kui me räägime nüüd sellest kassast , siis tegelikult , et kassa on siis see , et ei olnud , et kui me räägime kauplustest ja kassast , et siis ta ei ole mingi eraldi süsteem , ta on tegelikult selle lahenduse sees . ehk kuigi me teemegi , kui teeme uue kaubakaardi ja paneme kaubale hinna või teeme selle kaubale kampaania , siis tegelikult see info lähebki , ongi kohe kassas nagu nähtav  ja siis süsteem saabki nagu kahte moodi seadistada , et on nagu , kas siis kassad töötavad online'is , ütleme , et kui on nii-öelda nagu online , siis selles mõttes , et meil on nagu üks suur andmebaas ja meil on , ütleme näiteks siis mingisugune suur tõrkmeistus , ütleme mingi 5 kauplust ja ütleme 15 kassat on ju . et siis sellisel juhul tegelikult , et nad saavad tegelikult toimida nagu online'is nii-öelda . või on ka siis selline variant , et on nagu kaupluseid rohkem ja kassasid rohkem , siis on soovitav tegelikult juba juhtida offline lahendus . ehk tegelikult kassa on tegelikult nagu eraldiseisev ja siis ta vahetab lihtsalt peakontoriga andmeid . aga selles mõttes , et andmed vahetab mingi inimesed , mitte keegi vajutab kuskil nupu või läheb , toksib kuskil kassasüsteemi ka mingi andmed üles , vaid pigem see taustal nagu automaatselt nii-öelda , et sellist nagu poolt pole , et kus see keegi esitseb midagi teeb . aga loogika on ikkagi , et ma teen kaubakaardi , panen talle hinna , et siis tegelikult läheb kassadesse laiali , et nagu Marek enne rääkis , et teen kaubakaardi , panen hinna , kaup läheb nii veebi , läheb nii-öelda kassasse , läheb näiteks mobiilsesse seadmesse , mida iganes koht , et ta allikas või andmesisestuskoht on ikkagi ainult üks nii-öelda . et see terviklahenduse mõiste seda just määratud , et meile 5 korda seda pole . ja kui vaadata erinevaid jaemüügi lahendusi , siis loomulikult kõik ütlevad , et jaa , meil on kass olemas , muidugi siis pole probleem , meil on kass olemas . meil on samamoodi kass olemas , aga et äkki siis , mis nagu kõnetab , on nagu see , et meil see kassa nagu ei ole selles mõttes nagu hardcoded , ta ei ole niisugune nagu , et on üks layout , ta selline on  et mida me saame teha , et me saame seda kastat tegelikult seadistada nagu erinevad vaated , näiteks , et antud juhul siin ongi näiteks mingisugune supermarketi näiteks nii-öelda vaade nii-öelda . et tema vaade on näiteks selline nii-öelda . login korra siit välja , võtan näiteks siit omakorda mingi sellise , ma ei tea , kohvihaus , eks see kasta vaate on hoopis teistmoodi . ehk klienditi , kes seda kastat tahab nii-öelda , ta saab nii-öelda dünaamilist seda kastat nagu seadistada . ja seadistus on ka tegelikult siis see , et see seadistuste haldus ja see kassa pool tegelikult haldus on ka tsentraalne . kui ma tahan , et igasse kassasse ilmub mingi üks nupp , et siis tegelikult ma seadistan selle tsentraalselt ära ja see nupp sinna kassasse ka tekib nii-öelda kõikidesse kassadesse või siis sellesse kassasse , kui ma tahan , et ta nii-öelda tekiks . ehk ei ole niimoodi , et ma pean siis nagu enne ära tegevusi käsitsi kõik kassad läbi käima või midagi tegema . ja siis ma näen natuke näiteks , et aga siis lihtsalt üks müügitegevus ka siin näiteks , et loomulikult me saame siit nii-öelda kliente otsida . mul on praegu pean siin nii-öelda näiteks klientskoodist käsitsi tippima  ehk ma saan tegelikult seda kliendi infot otseselt kohe kassast näha ja saan talle ka näiteks siis midagi müüa . näiteks mul on siis mingi toot , mis ma siin piimatooteid siis midagi müüsin , panen siis enter . vaatame , kas tuleb väga hea , näeme selle piima juurde siin peale nii-öelda ja lõpetamiseks ongi siis vastavalt siis , kas siis kellel ongi , kes kuidas teeb , kas näpuga või siis kontaktiga või siis kogu eluga liirega nii-öelda . et
see on juba nii-öelda, kuidas keegi, mis monitor on midagi asjad kasutavad, siis kui teeni midagi. Ja ega siin kasta poole pealt ongi, et kinkikaardi tugi on olemas, et see on siis tegelikult online, et kinkikaardi ja süsteemis olestab kuskil kinkikaardi numbri ja selle summa ja kliendi loomine kassas, kliendile arvega müük, et kõik need tegelikult need kassaprotsessid tegelikult on olemas. Et ma siin pikemalt nagu juurde nagu heetama hakkata, et kasta meil selline on ja selline välja näeb, et on siuke dünaamiline tsentraalselt, et see on see pigem, mida siis nagu kõrva taha panna. Enne oli juttu paar Marek rääkisime kampaanjatest. Marek näitas seda pikka listi nii-öelda, et siis ma lihtsalt võtan ühe kampaania kaardi lahti, et mida nagu siis tavalistes nii-öelda erbsüsteemides nagu ei ole või on need nii-öelda siis tehtud sellised nagu lihtsalt hinnakirjade importi, seda on mida iganes, et siis tegelikult antud lahenduses ja kelles centralis on siis tegelikult need kampaanialiikid enne nägite, mis oli seal nüüd tüki 10. Et ma lihtsalt näitan ühte liiki nii-öelda, milleks on siis mixed match, et loomulikult on see, et me saame võtta mingi tooted või tootegrupi või toote mingi eri tunnuse järgi toote seda peale, märkan järgi on 20% või keale ennust, et need on loomulikult basic, kes on loomulikult kilust olemas, aga kus hakkavad nagu muude süsteemide nagu jala trükiseks jääma, on see kohd, kui vähem kitsaks, et X-tool kampaaniat jääd, et ma tahan mingi komplekte teha või bundlet teha või mingi hästi palju reegle ette kirjutada, et kui lent ostab 10 loodet, siis kõige odavam neist on näiteks on mingi 10% soodsam või mingi sellist poole. Et see on tegelikult isenest nagu väga hästi nagu kaetud peal. Ma kindlasti jõusin detailimine seda ka näidata, aga lihtsalt natuke mõne sõnaga räägin, et loomulikult iga kampaania saab oma tunnuse, mis läheb siis kuskile eri analüütikasse, saab analüüste, kus see on nagu liikund, siis on tal kehtivusperiood, ehk ma põhimõtteliselt lähen nii tunnini välja, ehk saame olla niimoodi, et see kampaania kehtib näiteks mingi järgmist nädalat, iga päev kell 4, näiteks küll kelle 6, et me saame, et kampaania tegelikult ette ära kirjutada ja automaast hakkad siis kehtima. Siis loomulikult on seal mingid tooted, mis sinna lähevad või mingid tootegrupid või siis antud juhul tegelikult ongi mul selline kampaania tehtud, mis tegelikult on nagu interaktiivne, ehk tegelikult ta siis kasvas näiteks siin näed, et kui ma seda kaupa koodiga 40 000 siit müüma, siis süsteem tegelikult hakkab ütlema, et kuule, et võtta siit midagi juurde ja saad seda parema hinnaga. Ja siis on oma korda, mis on väga tähtis, on siis see, et mis kampaania nagu triggerdab. Et me teame, et on olemas kohe regulatsioon, mis tegelikult nagu annab piitsa sellistele kampaaniatele. Tehakse anonüümselt kogu aeg, -50, -30, -45. Mis tegelikult väga tähtis on see, et me peame need kampaaniad hakkama suurema. Mis tegelikult on nagu kuum sõnal, mis on tükki aastat viis juba. Ehk me saame tegelikult siis määrata kuni inimeseni välja või klientide gruppini välja, et kes selle kampaania hinna siis saab. Või kui kliendil on mingi tunnus, et ta tegeleb mingi konkreetse valdkonnaga näiteks, mis me tema külgele on kuidagi mingit pidi ilmselt salvestanud. Kokkuleppel on nagu siis kliendiga, et on nagu peeriga nagu sõnasõber, et siis me saame loomulikult määrata ära need erinevad reeglid siin, kellele, millele, kus see kampaania nagu siis kehtib. Ja ma korda veel mingi täiendav soolutsusõid ja mida me siin praegu pikalt nagu rääkima jääka. Aga antud kampaania on siis praegu pandud aktiivseks, seda veel nüüd kehtib. Et ma korras näitan, et milline, kuidas see interaktiivsus siin kassapoolikalt välja näeb. Ehk tegelikult ma vanen selle kastasid tööle ja lähen uuesti siis sellise supermarketi kassasse. Ja nüüd ma läksin siit väike valesti kohta, aga pole hullu, või lähen ikkagi logi sisse. Ja võtame näiteks selle sama kastasid ette, mis on üks tumedama taustaga. Ja see kaup oli seal tegelikult 40 000 euro. Ehk peakontoris tehti nende kaupa kampaania, tent tuleb poodi, aha, ja tegelikult on see pool, et aha, kassa nagu hakkab kohe siis ütlema, et kuule, et nagu praegu informeerib müüjat, et kuule, et kui sa võtad praegu rätiku või sa võtad näiteks konkreetselt mingisuguse seelikud, et siis sa saad tegelikult paremat hinda. Ja kui klient ütleb, et okei, et viska mulle palun, siis saad praegu riigivalt see rätik, ta võtab selle rätiku, paneb siit okei ja mis see siis tähendab, see avaldab kohe tegelikult siis ka selles allahindluses nii-öelda. Ehk me oleme kampaania ette ära kirjutanud, tuleb isegi see kampaania kirjeldus, mis tegelikult jooksid välja ka tritsekile. Lõpetame tehingu ära, võtame kliendi keskselt raha, 150 euri, tavalise summa 38 ja see kampaania on automaatselt nagu rakendus. Loomulikult siis sellist nimelt, et ei tule ette mingi tüpikab, sest mõne ärid on sellised, kus ei ole okei. Me toimi kaupasid kuskil sellel järjekorras asjas kogu aeg tüpikabotel, aga see kliendi keskselt küsima, see ei ole mingi reaalne, aga mingites ärides on see tegelikult täitsa vaja. Ehk ma lähen siit praegu siit kastast välja. Ehk siis see on siis kasta pool ja siis tegelikult selline kampaaniate pool. Need on nagu kokku integreeritud, teen kuskil siin peakontoriga on nii-öelda kampaania ja siis tegelikult seda siis nii-öelda jälgin siis.
Ja ega ma siin pikalt täna praegu edasi tagasi enam ei hüppa niimoodi, et see on väga pisteline. Kui see Marek enne seda pirukat näitas nende funksionaalsustega, siis tegelikult iga selle funksionaalsus on tegelikult nagu väga palju erinevat võimalusi, kus süsteemi seadistada ja jälgida. Aga ütleme, et pisteliselt nagu näet, et süsteemis on olemas funksionaalsus, mida siis tegelikult jaekaugunestega, mis on nüüd vajalikud ja mida siis tegelikult on siis soov, kas tahetakse juurutada või tahet juurutada, aga loomulikult siis saab nagu vastavalt vajadusele kasutusele võtta. Ja antud juhul tegelikult siis ma loodan, et ühinete ka meil järgmiste webinaridega, et kuna järgmine ajalist on juba kaupad oma ja siis ma arvan, et jooksult tuleb ka infot tegelikult, mis need veel järgmised webinarid tulevad, et siis jälgige neid, et seal tegelikult minnaks väga detaili, et keda selline teema kõnetab, et siis loomulikult võtke ühendust ja jälgige webinarid, et kui on küsimus, siis loomulikult see vastata nii-öelda. No nii, nagu Vilja peab ütles, suured tänud kõikidele tänastele kuulajatele ja sellega me ka selle esmatutvustuse võtame kokku ja kindlasti me nüüd lähi nädalatel ja ka kuudel eelkõige püüame siis jätkuvalt tuua sellised väiksed webinare erinevatest funksionaalsustest antud lahenduses. Nii et püüame ka siis teid informeerida ja kindlasti julgelt lööge kaasa. Teine teema veel võib-olla siia lõpetuseks, et kui nüüd kellegil tärkas huvi ja mõte, et tahaks nagu lähemalt teada saada ja võib-olla natuke kõrvutada oma protsessidega täpsemalt või näidatakse seda meeskonnale, siis kindlasti julgelt võtke meiega ühendust. Kodulehed leiate kõik meie kontaktid ettevõttest alt koos ka müügitiimiga, nii et kellele iganes te siis kirjutate, võite ka üldmeilile saata või helistada, nii et kõik kanalid on teie jaoks valla ja võtke julgelt ainult ühendust. Me tuleme näitame, et teeme juba teie jaoks vajalikud juba funksionaalsused siis täpsemalt selgeks ja vaatame, kuidas ta võiks teile sobida. Igal juhul veel kord suured tänud leidmas selle tunnikese natukene vähem ja kuulmiseni siis juba järgmisel korral, kui me kohtume. Et sellega siis täna võtamegi ja tõmbame kokku.